Howidde en scheenes Mittagsatz zu Icarus. Mir han grad raus aus der Mission un machen jetzt gleich weiter. Genau, die hammer fertig. Belohnung beanspruchen. Löschen. Neues Schilfgebiet. Mir machen jetzt mal e Woch nur Missionen. Weil das letzte Mal, wo mir aufgehört haben, da is ja net recht rund gegangen. Dann tät ich vielleicht noch gern das machen. Weil das is halt schon, das is, glaub, die Jaguar-Mission oder so. Un das wird wahrscheinlich, ich überleg grad, was wird das sei? Ich weiß gar net. Was kann nur sei? Alpha Eisbär oder so. Is es Scan? Sehr einfach. Wenn mir das haben, dann können mir da wieder her. Das is e Scan-Mission un das is Oh, das is interessant. Vorräte Wald, da schau her. 250. They're building a new station up here and need raw materials ASAP. Schauen wir mal, was wir machen müssen. Able to oblige? Also, Jagddinger, also easy cheesy. Platinmesser, glaub ich, is das. Oh, oder das Carbonmesser, das kann natürlich auch sein. Ei, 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 ei. Jetzt wird's gleich wieder laut, Achtung. Aber wenigstens, selbst wenn man meinen Lüfter vom PC jetzt e bissel hört, wenigstens kühlt jetzt wenigstens alles wieder richtig. Un nimmer so, oh ja, ich hab keinen Bock mehr. Okay, also Karte M, Jagdlieferung, landwirtschaftlich. Uff. Oh, das kann das Schneegebietsding sein. Ah. Gehen wir erstmal da, aber dann schauen wir, ob man da so gehen kann. Das kann natürlich auch sein. Okay. Building new facilities in orbit and need help on the ground. Someone who can source raw materials, process them, and get them up to space in one piece without getting bit. Sure sounds like you, so check your HUD and roll out. Jetzt hab ich schon wieder den Grenadier aufgesammelt. Good luck. So. Ich überleg grad, macht man überhaupt Spitzhacke oder so? Ich glaub schon. Ich weiß net, ob ihr das gehört habt, aber während der da noch so gelabert hat und mir runtergeflogen sind, da hab ich schon e bissel geschaut. Wenn wir jetzt erstmal in die Richtung gehen und dann schauen wir, ob wir so gehen können. Ich hab jetzt nicht Lust, e Schneerüstung zu machen extra für und dann wieder gegen Eisbären zum Sterben und so. Nicht so Bock drauf. Irgendwann macht man die Rüstung noch, weil die juckt mich schon gescheit in die Finger. Aber was willst du machen? Steine brauchen wir. Das war's. Was fehlt da jetzt? Steine natürlich. Okay, warte, das müssen wir. Da ist da, ja. Steine, Steine, Steine. Steine. Oxid braucht man noch auf alle Fälle noch. Jetzt werden wir gleich so viel machen, dass wir ein Lagerfeuer machen können. Apropos. So, da noch. Hier, mit der Lilie, Alter. Uno Messer. El Lagerfeuer. Sticks rein als erstes. So. Ich hab ja gesagt, ich hab überlegt, ob ich Elden Ring aufnemm, aber dann hab ich mir gedacht so, nee. Erstens packt's mein PC net und zweitens hab ich auch mehr Spaß dran, wenn ich's einfach für mich selber spiel und net sagen muss, oh, ich muss jetzt spielen. Es macht schon Bock, aber es ist net so, dass ich jetzt sag, oh ja, ich möcht jetzt das unbedingt mit euch zusammen spielen. Vor allem, also, es ist einfach, für mich ist es eher so, ich spiel das privat, weil ich's einfach angenehmer find, wenn man's privat spielt, als wie wenn man da jetzt da lang rumscheißert. Okay, Stoaner haben wir keine mehr jetzt. Dann machen wir Standardrüstung einmal. Perfekt. Ja, da muss doch irgendwo ein Gsicht geben. Bin doch, glaub ich, sogar schon vorbeigehupft dran. Halt die Gosch. Zipfelbärer da, hey. Der hier, Mann, was er ist. Was Oxid. Der Großteil auch da davor ohne Grund. Bam, bam, bam. Ich schau, ob da Wasser in der Nähe ist. Ist net, gell? Denk's mal grad. Müssen wir sowieso nach unten, glaub ich, gell? Jetzt nehmen wir erstmal das noch mit und dann können wir auch immer noch wegen Wasser zum Eis gehen. Aber normalerweise sollte unten Wasser sein. So, Inventar. Oh, 50er Ding haben wir bloß. Ha. Kann natürlich auch sein, dass da irgendwo ein Bär rumlungert. War jetzt nicht so nice. Dann ist der Bogen halt über hier noch. Haben wir, glaub ich, gar nicht so viele Pfeile dabei. Den können wir mitnehmen, den Kürbis. Okay. Dann ein bissel Sticks farmen, sammeln. Kakao bringt uns jetzt auch nicht recht viel. Jetzt gehen wir mal zu dem ersten Spot. Na, wart. Bevor wir zum Spot direkt gehen, stellen wir kurz das Lagerfeuer auf. Ja, so, Alter. Das ist wie, als jetzt Weihnachten und Geburtstag auf einmal feiern. Ja, nehmen wir die da eine. So. Dann mer do schnell mol schon mol austauschen. Ja, fünf Sticks, die wo do drin waren. Brauchen mer nur für Pfeile, des bin ich mir ganz sicher. Aber zum Feuer starten passt des schon. Also ich find des halt e bissel zeitmäßig aa übertrieben manchmal bei dene Missionen. Weil bei manche Missionen brauchst du überhaupt net so viel Zeit. Do kannst du dann 3 Johr lang in der Mission sei. Perfekt. Dann kenne mer do unten mol schnell zum Jagen gehen. Des is schon mol sehr gut. Sehr gut is des. Also ich hab noch net wirklich feststellen kenne, dass mer, wenn mer die Kadaver liegen lässt, dass do irgendwie mehr kommen. Weil ich hab do einfach noch nie irgendwie wee gefunden so. Aber do war doch irgendwo noch. Do war e Wassermelon. Ich hab do irgendwo e Wassermelon gesehen grad. Lol. Steht wer auf dem kleinen Baum drauf. Okay. Nee. Des. Heit lauft's wieder richtig. Ich kann meine Tasten an der Tastatur schon gar nimmer. Aber des is noch Holzkohle. Gut. Und des is e Höhle, interessant. Des is irgendwas Größeres. Entweder Hirsch oder... Der soll mich gern eini, aber ich hab einfach keinen Grund dahinter zum sagen, ich geh mal da eini. Richt mal schnell des da her. Han richtig viel Wölfe, is echt praktisch jetzt grad. Auf dem Weg do hie so viel han. Sehr praktisch is des. Danke für deine Nahrung. Oh shit. Ja klar, Alter. Ja, du dummer Spacken, Alter. Ah, ich hab gewusst, ich hab mich irgendwo gehört. Ich hab gewusst. Ich hab's einfach gewusst, dass er irgendwo war. Ah. Boah, ey. Schauen mer mal. Wie kenne mer do Holz herstellen? 28. Mach mer. Sieht nämlich besser aus wie die anderen. Was fehlt uns dann eigentlich? Knochen, oder? Ja, Knochen fehlen. Okay. Ich hab gewusst, irgendwie denk ich mir so, hey, wo kommt der jetzt? Gut, dass ich do umgeschaut hab. san einfach belastend, hey. Schaue mer mal, was do is. Direkt am Wasser do hinten is es, an dem Zipfel. Do is blöd zum Obberhupfe. Awwer do kenne mer obber. Do is nochmal e Höhle. Irgendwo. Ja, genau. Do kann de Bär nochmal sei. Hammer alles schun gehat, do schun en Bär, do en Bär. Oh, net abstürzen, bitte, danke. Bitte, danke. So. Erst mal was trunke. Jetzt anstatt die Beeren rein. Obwohl. Ein brutaler Rudeljäger. Do is aa manchmal e Wuldsau. Un nimm's. Klar, kommt des jetzt owwergeflogen, Alter. All you gotta do now is get that stuff back to orbit. 250 Karotten. Jetzt weiß ich, warum des 2 Wochen dauert, die Mission. Ah, Jesus, 250 Karotten. Lol, 300 Beeren. Ja, des wird jetzt e Farming do. Oh jemine. Ich denk, do müsse mer e bissel was sammeln. 85 Wassermelonen. Ja gut, dann brauchen mer Schwefel. Oh je, oh je, oh je. Ja. Lol. Ich weiß schun, wie mer's machen, awwer mir müssten erscht Schwefel haben. Schwefeli, oh Schwefeli. Wo du ich denn mein Schwefel hie? Wenn's net brauchst, is er überall, wenn's brauchst, is er nirgends, ne? Do vorn is er. Awwer des wird uns net reiche, des eene Ding. Werden mer richtig viel brauche. Dass do wieder Bär rumlungert. Weiß mer nie. Jetzt hammer 58. Herstellung. Des Problem is jetzt net des, sondern dass mer e Ding brauchen, ne? Dafür braucht mer die. Oh, Jesus. Do müsse mer jetzt e kleines Heisel bauen. Okay. Es wird doch e Zwarer-Folge anscheinend. Awwer ich hab die Idee, mir machen jetzt einfach e Doppelfolge. Dann kenne mer schun mal e Folge näher an die normale Anzahl wieder ane. Also normale Folgenzahl. Ah, na, das is net das, was ich brauch. Is er da, ich brauch normalen Stoa. Da rennt auf alle Fälle e Bär umeinander. Ja, moin, das kenne ma weg da. Das brauche ma, das brauche ma, das brauche ma. Da müsse ma uns echt schicke mit dem Zeug, dass ma das alles abpflanze kenne. Ich bin ma ziemlich sicher, dass ma da richtig viel Schwefel brauche. Jetzt is da nirgends so Schwefel. Okay, jetzt gehn ma nochmal kurz hintere an den annern Spot, da wo die Rakete is. Da würd ich mal sage, da baue ma das dann aa hin. Kürbis, Karotten, Wassermelone, Beeren. Vier Standarddinger sin das. Eventuell kannst du's vielleicht sogar da sammeln, aber das glaub ich net, dass da so viel Heere haben. So, da is da irgendwas. Ah, das is e Büffel. Okay. Brauche ma jetzt mal kurz en Boden. E Wand. Und was ich hier seh ich gern. Dann kann ich die da einstelle. Ah, da brauchst du wieder Wände außen aa, ne? Is immer das Gleiche mit dem. Was hast du wieder für Probleme heit? Ha? Was, was? Gib ma das am Boden. Braucht ziemlich selber einfach nur e Tür. Das is das Falsche. Okay. Dann dun ma da noch abfällen. So. Und Herstellung, eine Wand. Hä? Das macht überhaupt keinen Sinn, jetzt aber. Das hab ich mir schon gedacht, hey. Ja, brauche ma pro fünfe, brauche ma 50. Okay. Brauche ma mehr Schwefel. Ganz klar. Okay, mir stellen jetzt die ersten mal auf und dann gehen ma auf Schwefelsuche. Hey, was? Wellst mich do veräppeln? Weil ich in der Tür drin steh. Bin ich jetzt blöd? Hallo? Oh, dann warten mer halt schnell. Das is schon wieder was, was mich nervt. Jetzt muss ich da warten, weil das Spiel meint, das muss mich da extra aufhalten. Belastend. Ich hab keinen Platz mehr. Ja, weil es da unten wieder net zählt. Das is an sich so ein bissel stört da. Ach, jetzt müssen wir euch auch noch bewässern. Ihr seid's mal. Jetzt auf einmal, Alter. Da schau her, jetzt kann man auch mit Glasdinger das verbessern wahrscheinlich. Interessant. Müsst ma im Ding ausprobieren. Ach, jetzt kann man Dünger auch noch einer da. Da schau her. Da schau her, Nasenbär. Halt, das. Noch einmal. So, Dünger. Lol. Das is auch nei. Aber wart mal. Dünger, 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 Dünger braucht ma. Wasserbombe. Jetzt gibt's ernsthaft einen Komposter, Alter. Unglaublich. Das hätt ich jetzt net gedacht. Das hätt ich jetzt net gedacht. Dass es jetzt ernsthaft einen Komposter gibt, das schauen wir uns jetzt gleich an. Was haben wir da für Holz? Haben wir da. Holz haben wir da. Braucht man nur eine Tür, dass wir das da zumachen können. So war das. Oh jemine, oh jemine. Da brauchen wir fünf verdorbene Pflanzen. Okay. Das werd ich demnächst hinkriegen. Teilen. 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 Der kommt da auf. Teilen. Das war ganz praktisch immer bei Ark oder so. Wenn du dann einfach gesagt hast, jo, ich mach einfach das. Eventuell können wir das sogar so machen, wie ich mir das vorstell. Dass ich sag, hat jetzt auch so einen Unterschlupf? Nicht? Macht schon gar keinen Sinn, Alter. Dass man sagt, man macht jetzt halt teilen, teilen. Ja, das geht. Lol. Teilen, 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 teilen. Weil dann machst du da drin einfach so Art komplett alles aufteilen, was da nicht geht. Willst mich jetzt verarschen, Alter? Dummer Spacken, Alter. Was bist denn du jetzt? Der Bär daher. Ja, wahrscheinlich, Alter. Zipfelbäder, ey. Wo ich grad Tür gebaut hab. Da kommt der Nächste daher. Ja, oh Mann, der muss jetzt da aufbären. Vor allem kommen se da alle daher, gell? Das is so abartig. Is da schon wieder ein Wolf? Willst mich doch verarschen, Alter. Oder sau hoher Wolf hier unterwegs. Ich hab ihn noch gesehen. Jetzt war er auf einmal nimmer da. Mei Maus wieder irgendwo. So. Ja, ich hol euch gleich mal nochmal dazu und dann schauen wir unseren Kompost an, wenn der Wind mal vorbei ist. Also, bis gleich. So, da sind wir schon wieder. Für euch war das Millisekunden, für mich war's jetzt erstmal, glaub ich, eine halbe Stunde oder so zusammen da. Verderblichkeit hat plus 1000 Prozent. Oh. Das heißt also, wenn wir das jetzt da. Okay, das stellen wir jetzt mal. Ja, stellen wir einfach mal da her. Oder? Ah, okay, man braucht einfach nur das. Dieses Gerät wird automatisch, wenn die Materie stellt automatisch her, wenn der automatisch, okay. Plus 15 Prozent, warte, plus 15 Ertrag von angebauten Nutzpflanzen. Ah, okay, das ist sehr nice. Ich glaub, wir haben nur, haben wir das aus der Kiste rausgenommen? Ja, hab ich. Okay. Dann werden wir die restlichen Felder noch aufstellen. Ich hab mir jetzt gedacht, ich geh jetzt erstmal volle Kanne auf Dingens. Und wie man sieht, ich hab was gefunden. Ah, ich hab grad keinen Platz. Hey, wieso? Ich hab doch. Ah, das hab ich auch nicht genommen. Ah, okay. Ich hab grad gemeint, dass ich das nicht aufgenommen hätt. So, da. Ich hab jetzt, glaub ich, zwei zusätzliche Dinger noch gefunden. Also zwei Schwefelspots hab ich noch gefunden. Aber sonst. Ja, halt. Das nicht, das da. Aber sonst hab ich jetzt nix mehr gefunden. Ich hab mir jetzt überlegt, wir gehen jetzt erstmal auf Wassermelonen, Kürbisse, Wassermelonen. Ja, die findst du immer so schlecht. Wenn ma da genug haben, dann brauchen ma da nimmer rumscheißen. So. Nö. Genau, so, dann brauchen ma nur da jetzt noch so Karotten vielleicht. Ah, die hab ich dabei. Und mir is auch aufgefallen, wenn du das da drin hast, dann verderben die net. Keine Ahnung warum. Aber entweder is das noch buggy oder. Okay. Das hat jetzt alle 10 verbraucht, das is natürlich net so nice. Natürlich jetzt net so nice. 1000 hat, lol, wie viel hat denn das insgesamt? 1200. Also das bringt ja noch 15 % Erfahrung dazu. Das is richtig nice, mein Bacon. Jetzt müssen ma das mal kurz austesten. Wie schaut's da aus? Da haben ma fast fertig. Is mit Wasser, crop is not watered, so no bonus is active. Oh, wie lucky muss man sei. Plus 50 %. Aha. Ich frag halt, gibt's dann net e Gießkann oder so dann jetzt? Auch noch? Wenn's schon en Komposter gibt, muss doch e Gießkann oder so geben. Hätt mit dem net bewässern können. Denk ich mal. Mir können es gleich mal ausprobieren, aber ich glaub net. Ich glaube nicht. Na, wird vielleicht erst später kommen, ha? Ja, Thermoskanne. Ich bin für Glasarbeiten, ja. Da haben ma Gott sei Dank fertig geworden. Schon mal sehr praktisch. Ich hab da einfach letztes Mal schlafen können, ohne dass das Ding an war. Hab ich mich dann auch schon gefragt. Jetzt machen ma mal das. Und den tät ich auch gern machen. Dann können ma ausprobieren, ob ma mit dem halt, den können ma da net wieder. Dann können ma ausprobieren, ob ma mit dem gießen könnte, mit dem Schlauch. Eigentlich müsst's gehen. Ah, nu schau her. Ah, okay, man kann's damit gießen. Das is schon mal sehr interessant. Gut zum Wissen. Das is sehr gut. Oh, was heißt das? Dem Stern? Ah, wegen dem Wasser. Aha. Grown by Prospect. Oh. Oh. Stapel teilen, Stapel. Aber wart mal. Ich tät gern e Sach gern mal wissen. Jetzt. Wenn ich jetzt da einigeh, da steht 1000 % Verderblichkeitsrate. Oh, lol. Kann ich einfach meinen ganzen Abfall so eina da, was ich hab? Ich sag so, oh ja, das is mir zu blöd. Dann wird das innerhalb von Sekunden gemacht. Das is sehr cool, dass sie das extra gemacht haben. Sehr, sehr cool is das. Aber ich denk mal, dass man dann nur ein Glashaus runterbauen kann, dass man das alles perfekt so machen kann. Du brauchst schon ganz schön viel davon, ne? Aber wenn ich das so seh, dann kannst du einfach farmen, farmen, farmen. So nebenbei. an Beeren. Awwer ich seh grad fast gar nix, ne? Wege dem ganzen Regen. Ach, des kann ich ja aa nemme, gell? Sojabohnen un so. Un Weizen. Des hat eigentlich aa geh. Schaue mer mol, ob des aa geht. Verdirbt des? Verdirbt der Weizen? Nein, der verdirbt net. Des is des Einzigste, was mer net brauche kann. Ah, die Sojabohnen verderben ja aa net. Ah, lol, jetzt verderben die uff emol. Interessant. Awwer dann schun mol gut zum Wissen. Dann farme mer des einfach bis zum Gehtnimmer, des Zeig ab, un dann schmeißt mer alles in den Kompost rei un dann easy cheesy schnell Ding. Un durchlaufe. Also Bär, ja toll. Muss ich den Bär fast killen, weil der zu nah do is. Dann kann des anner Zeig do eini do. Ah, du brauchst 10. Ah, okay. Müssen mer uns mol echt schnell dann um den kümmern. Sonst hab ich e kleines Problem, glaub ich mol. So. Do kenne mer nochmol. Jetzt is doch voll. Des muss mer, glaub ich, kurz mol den Bären killen. Bären killen. Mit. Un jetzt? Hä? Des muss mer net verstehe, der war doch vorher grad do. Na dann. Regenschauer kommt. Gut für uns. Ja gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Links oben geht's zum letzten Upload vom Kanal, links unten zur Foundation, zur Icarus Playlist und rechts zum Kanal. Bis zum nächsten Mal. Ciao.